Nyob zoo cov phooj ywg nyiam qaib sib ncaws sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los teb sawv daws cov lus nug tuaj hais tias hom qaib ntaus li cas thiaj li yuav yog hom keej tshaj no yom. Ua ntej tshaj kuv yuav kom sawv daws nkag siab hais tias hais txog qaib ntaus keej xwb ces hom twg los yeej ntaus keej keej li lawm no na. Hom twg los yeej ntaus keej keej li lawm, tab sis mas kuv yuav los qhia txog hais tias hom twg yuav ntaus tau piaj hom twg no na. Hom twg ntaus tau piaj hom twg no ces peb yuav los saib raws no. Xws li hom thib ib, tus qaib pas koim na. Tus qaib pas koim mas nws yuav ntaus xiam piaj rau tus qaib khi na. Qaib pas koim yuav ntaus xiam piaj rau tus qaib khi vim rau qhov tias qaib pas koim yog ib tug qaib taub hau nqis na. Qaib taub hau nqis ces nws nqis mus lij qab tis lij ob ceg ntaus khi, dob xub pwg ntaus ces tus qaib khi no ces nws sawv sab saud ces nws tig cev zoo zoo thiab nws yog nrhiav zoo zoo ces nws yuav tau ntaus ntau dua vim rau qhov tias tus qaib khi no mas yog ib tug qaib sawv ua qaib xees nyob sab saud xwb ces nws yeej tig cev zoo heev na. Qaib xees qaib khi no mas yog ib tug qaib tig cev zoo thiab nws khoo tau zoo sab saud ces qaib koim tshwm tsis tau los dob xub pwg, tshwm tsis tau los tom tej pob tw ces tshwm qhov twg nws yeej tig cev los ntaus tag nrho ces qaib koim yuav tsum xiam piaj rau tus qaib khi no li na. Yog hais tias tus qaib khi no ntaus keej thiab ntaus ncaj ces tus qaib koim cia li nkag ruam ruam los rau nws ntaus ib leeg lawm xwb na. Ho yog hais tias muab tus qaib khi no coj los mus ntaus rau tus qaib hle ne yuav zoo li cas? Tus qaib hle no yog ib tug qaib nws hle nws rho taub hau los ntaus na, yog li ntawd tus qaib khi no nws tseem khi caj dab khi taub hau tseem qaub ces tus qaib hle ntawm thawj, tus qaib khi nws muab lub taub hau qaub ces tus qaib hle cia li hle kiag los xwb ces ti tsawv plhu tsawv taub hau ntaus ces tus qaib khi no yuav tsum xiam piaj rau tus qaib hle li no na. Ho yog hais tias muab tus qaib hle no coj los mus ntaus rau tus qaib de hlab pas ntaus ne los yog tus qaib de pob tsaig ne yuav zoo li cas? Tus qaib hle no mas nws tseem hle nws lub taub hau hle mus sab laug sab xis yom, nws hle mus hle los li ntawd ces tus qaib de hlab pas yog nws tseem hle ces tus qaib de hlab pas nws twb ntaus ntej lawm na, rau qhov tias nws pom hlab pas nyob ntawd, koj tseem hle mus tod mus tod ces nws pom hlab pas ntawd ces de ntaus li lawm ces tus qaib de hlab pas nws yuav tsum tau piaj ces tus qaib hle yuav tsum xiam piaj rau tus qaib de hlab pas li no na. Yog hais tias tus qaib de hlab pas muab ntaus rau tus qaib sawv de taub hau ntaus yuav zoo li cas yom? Feem ntau cov qaib sawv de taub hau ntaus yog ib tug qaib sawv ruam ruam tsis tshua tawm li las ntau na, sawv ruam ruam nkag mus ntaus ruam ruam xwb na, tab sis ntaus npaum kheej ncaj ncaj xwb no. Yuav a xais qhov cov qaib sawv de ntaus no mas a xais qhov ntaus ncaj nkaus xwb na, tsis tshua muaj li las li las tsawg tsawv na. Yog li ntawd yog hais tias tus qaib de hlab pas no los yuav ua li cas? Thaum tus qaib de hlab pas nws yuav los de lub caj pas ntaus ces tus sawv no ces nws twb ntsia ntsoov tib lub sawv ntaus xwb ces lawv nkag los ces nws tig de ntaus kiag lawm xwb. Ces yog li ntawd tus qaib sawv ntaus no yuav tsum ntaus ntau dua tus qaib de hlab pas, yog ntawd tus qaib de hlab pas yuav tsum xiam piaj rau tus qaib sawv ntaus li lawm no na. Tus qaib sawv de taub hau ntaus ces tus qaib de hlab pas yuav tsum xiam piaj. Ho yog hais tias tus qaib sawv ntaus, tus qaib sawv de taub hau ntaus no ne los yog tus qaib nab ngos no ne nws ho yuav xiam piaj rau tus twg? Tus qaib nab ngos no mas nws yuav xiam piaj rau tus qaib nkag tis ntaus na, vim rau qhov tias cov qaib, ib yam puas tas kuv hais cov qaib sawv ntaus no mas nws sawv ruam ruam xwb, nws tig cev tsis keej na. Nws tig cev tsis keej, yog tias cov qaib muas, tus qaib nkag tis ntaus, tus qaib nkag tis ntaus los yog tus qaib muas no mas nws yog ib tug qaib nws ua lub li las zoo nkaus li qaib koim na. Nkag tis nkag pob tais nkag qab tis los mus de taub hau ntaus na. Yog li ntawd thaum tus qaib sawv no ces tus qaib muas no los yog tus qaib nkag tis no los nkag tis lawm ces nws tsis pom lawm, nws tsis paub nrhiav lawm na, nws tsis paub nrhiav thiab nws tig cev tsis laib lawm ces nws tsis keej tig cev ces nws yuav tsum xiam piaj, nws tsum cuab rau tus qaib nkag tis no ntaus lossis cuab rau tus qaib muas no ntaus ces nws yuav tsum xiam piaj rau tus qaib muas no li na. Yog li ntawd tus qaib muas no ne nws nkag tis li no nws yuav swb rau qhov twg? Tus qaib muas nkag tis no mas nws swb rau qaib khiav, nws swb rau qaib khiav vim rau qhov tias qaib khiav no mas, tus qaib nkag tis no mas nws tseem nkag tis los mus de taub hau ntaus ces koj nkag tis xwb ces tus qaib khiav nws twb khiav ua ntej lawm, nws twb tsis pub nkag tis na ces yus yuav los mus ntes lawv taub hau ntaus xwb ces, yuav mus ntes lawv taub hau ntaus xwb ces nkag mus txog xwb ces lawv twb xub ntaus yus lawm rau qhov tias lawv twb tsis pub yus nkag tis ces tsis muaj ua kaj nkag tis thiab tsis muaj ua kaj luam khi lawv lub caj dab li, tsis muaj ua kaj luam lawv ces yus ntaus tsis laib. Yog li ntawd niaj hnub nim no lawv thiaj nyiam nyiam muab pas kuaim coj los ntaus nrog qaib khiav, vim rau qhov tias pas kuaim mas nws tsis a xais qhov los khi yuav taub hau ntaus, nws tsuas ncaj xwb ces ncaj qhov twg ntaus qhov ntawd lawm ces thiaj a xais qhov kom tus qaib khiav no nws khiav ces nws tau ua kaj ntaus ib ce ntaus nraub qaum tej ntawd yom. Yog li ntawd sawv daws thiaj nyiam muab qaib pas kuaim los ntaus rau qaib khiav na, tab sis yog tus qaib muas los yog tus qaib nkag tis no ces nws ntaus xiam piaj rau tus qaib koim no li lawm na. Txhob tias ntaus xiam piaj tus qaib khiav na, yog hais tias tus qaib khiav ne ho muab ntaus rau tus qaib thaub qab ho yuav zoo li cas? Yog hais tias qaib khiav ntaus qaib thaub qab ces qaib khiav nws yuav poob piaj rau tus qaib thaub qab na, nws yuav tau ntaus tsawg dua vim rau qhov tias tus qaib thaub qab no mas nws thaub qab ntaus ib leeg xwb. Qaib khiav txhua txhua tus yog thaum ntsib tus qaib thaub qab lawm ces nkag ruam ruam mus rau lawv ntaus xwb na, nws yeej tsis ua li las dab tsi ntau, cia li nkag tus caj dab ntev ntev ruam ruam mus ntaus xwb na. Ces cia li nkag tus ruam ruam mus ntaus thiab cia li nkag tsuag tsuag mus rau lawv ntaus xwb. Ces yog hais tias Ncaj tus qaib thauj qab nws yeej ntaus keej thiab ntaus tau tej qhov zoo no ces yeej nkag rau lawv ntaus ib leeg ces lawv yuav tsum tau ntau dua. Yog li ntawd tus qaib khiav yuav tsum ntau xiam piaj lossis yuav tsum ntau poob piaj rau tus qaib thauj qab na, nws yuav tsum tau ntaus tsawg dua li. Yog li ntawd tus qaib thauj qab ho muab ntaus rau tus qaib kuaim ne ho yuav zoo li cas? Tus qaib thauj qab yog ib tug qaib thauj qab, nws thauj qab xwb nws tsis khiav. Yog ntsib tus qaib kuaim nkag ceev ceev nkag ti ti nplaum ze ze tsis pub nrug li ces tus qaib thauj qab no nws tsis muaj sij hawm yuav los mus de ntaus, nws tsis muaj sij hawm los ntaus nws cov taw qhuav li ces yog li ntawd tus qaib pas kuaim no yuav tsum mus npuab tau ib ce, yuav tsum mus khi tau ntaus, yuav tsum mus luam tau ntaus ces yog li ntawd tus qaib thauj qab no nws tsis txawj khiav ces nws yuav tsum swb dua pas kuaim li. Yog li ntawd cov no yog cov kuv qhia ne yog cov hom twg nws ntaus tau piaj lossis xiam piaj rau hom twg na. Tab sis hu kev ntaus no mas tej zaum nej kuj ntaus raws li no los nej tus qaib kuj yuav swb tau thiab na, nws kuj yuav yog tsis tas thiab vim rau qhov tias nws tseem muaj ntau ntau yam los sib pab yog xws li nej cov me nej nco ntsoov nram no. Qhov thib ib nram no txawm hais tias nej muaj tau ib tug qaib keej keej lawm los nej yuav tsum tau cov no xws li ib naj liab los yog hais tias thaum yus tu tus qaib koj yuav tsum tu kom tau zoo tshaj plaws, koj yuav tsum muab tau txhua yam raws li qhov yus muab tau rau qaib xws li lub dag lub zog, lub dag lub zog, cev nqaij daim tawv yom, koj yuav tsum muab kom tau rau nws. Toj mus npawg kheej lossis kev ntaus ntawm tus qaib, tus qaib yuav tsum ntaus kom tau muaj zog, tus qaib ntaus tau muaj zog, tus qaib yuav tsum ntaus ncaj, npawg kheej yuav tsum zoo, tus qaib yuav tsum ntaus tau tawg zoo yom, ntaus paj phem sai. Qhov toj mus xws li qhov thib plaub, kev mus piv qaib no koj yuav tsum yog ib tug tib neeg piv qaib keej, koj yuav tsum paub hais tias koj tus qaib nws yog hom no lawm nws ntaus tau hom xeem twg xws li cov puas tas kuv hais saum no, nws yog hom no lawm nws ntaus tau hom twg xws li koj yog tus qaib khi, koj nyiam, koj yog tus qaib khi, koj yog tus qaib khi es koj yuav mus ntaus hom twg koj yuav tsum paub tias koj yuav tsum mus twv kom tau tias lawv tus tod yuav tsum yog qaib hle pom lossis qaib li cas koj thiaj li mus xaiv tau tus khub tab xub rau nws ntaus ces koj thiaj li yuav muaj percent. Tshaj nraud mus ntxiv, yog koj ua tau txhua yam lawm tshuav tus mus nab xws li tus yuav los keb qaib thaum qaib mus sib ntaus tas hauv es yuav thau los keb kom tus qaib rov qab muaj zog rov qab cus rov qab hawj los mus ntaus dua, yuav tsum tau ib tug mus nab kom zoo thiab. Tshaj nraud mus yuav tsum muaj tshuaj thiab, muaj tshuaj los pab thiab koj tus qaib thiaj li ntaus tau xws li thaum tus qaib nws tas xam phaj lawm nws thiaj li rov qab fwb tau los los yog hais tias nws thiaj li tsis tas xam phaj sai. Yog li ntawd txhua tsav txhua yam no yuav yog tag nrho cov kev sib pab los mus rau koj tus qaib, koj tus qaib thiaj li yuav muaj yeej tau na. Tsis tau txhais hais tias koj ntaus thwb xeem los yog koj yuav yeej tag nrho, tsis yog li na. Yuav tsum yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam los sib pab thiab. Yog lawv tus keej koj tus kuj keej, yog koj poob ib yam ob yam twg ces koj yuav tsum swb lawv tau thiab no na. Yog li ntawd peb cov me maj sawv daws nco ntsoov li ntawd. Thaum sawv daws ho saib tas lawm no, nco ntsoov sawv daws ho pab nyem like nyem share thiab nyem subscribe rau kuv thiab koj thiaj li pom kuv cov video los yog kuv kev qhia txog qaib nyob rau yav tom ntej no na. Sib ntsib dua.